nous deux. Et si on y croit fort et qu'on avance ensemble, on trouvera des trésors, ce sera si beau que j'en tremble. Les soirs de printemps, elle guette le sommeil dans ce bruit. C'est pas évident, la buvette ouverte toute la nuit. Son petit nid charmant vaut plus que la moitié de son prix. C'en est trop maintenant, Madeleine a vendu pour Harpie. Ça allait faire 40 ans que Madeleine vivait ici. Cette petite maison dans les champs, ça y est, c'est fini. Ça allait faire 40 ans que Madeleine vivait ici. Elle n'est plus là maintenant, cette fois, elle a fui. Dans leur bulle, on dirait qu'elles dansent. Elles retiennent leurs gestes, leur ardeur. Leurs confidences sont évidentes, comme dans un tableau de Hopper. Dans leur bulle, il y a la beauté, la complicité des âmes sœurs, un avant-goût de liberté, comme dans un tableau de Hopper. Les automobilistes pourraient faire avec moi la liste des âneries que l'on entend quand on est au volant. J'ai donc appris à leur répondre, mais de manière à les confondre. Oui, ça consomme, mais moins qu'un mari, et c'est bien plus gentil. La conduite, je l'ai apprise, pas dans une pochette surprise. La voiture, elle est à moi, ni à Jules, ni à papa. Et quand le long d'un trottoir, je les voyais goguenards, je demandais sans un frisson, vous voulez une leçon? Pour conjurer la parano, je suis devenue la reine du créneau. Son amant de la semaine est celui du mois dernier, celui de la fois prochaine, n'ont pas su la dénicher. Aucun autre Bonaparte ne saurait lui en compter. Tous les garçons de l'endroit sont à l'appel, on peut compter. Philomène, mène ses galants au pré. Philomène traîne un carrosseur scellé. Mais la vieille qui se promène dans les bois la nuit, dis-moi, j'ai vu Philomène s'envoler sans bruit. La colchique, fleur magique, pousse un peu plus loin là-bas. Et sans lune, c'était une nuit pour aller au sabbat. On se moque, vieille loufoque, tu l'as vu qui s'envolait. Mais sa mère, en colère, n'a pas trouvé son balai. Mousse, douce, frousse, oui, tendre et tendre, attendre, si, tremble, semble, qu'ensemble, oh, laisse, cesse, blesse, trop. La
Larmes salées, baisers mouillés, la vie est là comme une houle. Tout effrayé de s'y noyer, langue trempée, lait qui s'écoule. Sitôt sali, sitôt lavé quand j'ai crié mon impatience. Et tout aussi vite abreuvé aux sources de ton abondance. Tu alimentes mes désirs, mais sans jamais t'en dessaisir. Prodigue de tous les plaisirs, fontaine certaine. Qui c'est qui fait la vaisselle? Faut pas que ça se perde. Qui c'est qui doit rester belle? Les mains dans la merde. Mais tout bouge, et voici que les yeux rouges. Il fait cuire le rôti. Il cuisine, quelle splendeur assassine. Il fait la plonge et il essuie. Ça fait rien, on change rien. Qui c'est qui fait la vaisselle? Faut pas que ça se perde. Qui c'est qui doit rester belle? Les mains dans la merde. Mais tout marche, mais ça marche. Et voici qu'il ne se cache quand il reste à la maison. C'est Germaine qui ramène tout l'argent de la semaine. Ce n'est pas contre-saison. Ça fait rien. Depuis longtemps, dit Mariette, longtemps tu ne m'as regardé. Longtemps après notre cueillette, tu t'endors de l'autre côté. Fatigué par les escarmouches, j'ai préféré ne plus lutter. Et si je n'ouvre pas la bouche, c'est pour te laisser ta fierté. Sûr que ce n'est pas la fête, Mariette, Mariette. Sûr que ce n'est pas la fête, la vie avec moi. Crois-tu donc qu'il soit facile? Ne fais pas l'imbécile. Crois-tu donc qu'il soit facile, François, d'avoir Mariette chez soi? Voilà que la poule aux œufs d'or ferme son coffre-fort. Voilà que la gallinacée à la tripe coincée. Elle se voit pauvre poire, revendiquer sa gloire par ses bons matignons qui guettent à son croupion pour peu qu'il lui fournisse quelques grains de maïs. La poulette, elle a mal au trou de balle, car toujours elle pond, car toujours elle pond. Elle se dit pourquoi ponge, cette question la ronge. Plus elle se morfond, plus on lui répond pon, plus on lui répond pon. Ben pon. Que tous ces jeunes hommes, les invitant à dîner, c'est un peu d'être économe et veuille t'imaginer qu'en ouvrant les bras plus larges, ils y gagneraient un peu. Les filles avec une marge, ça fait beaucoup moins de bleu. Et faites qu'une fois, privés de contrepoids, ils se foutent la gueule par terre au grand Saint-Pierre. Faites que les magazines payent le papier moins cher. C'est pour cela, j'imagine, qu'on voit été comme hiver. Rangés à 12 par page, des sardines très mini, des haricots sur la plage ou des leggings spaghettis. Et que les photographes dégoûtent et des girafes découvrent les 3 dimensions au Saint-Timoléon. Presque Madame Cyclope qui peut se faire à volonté une paupière d'antilope sans avoir à récidiver. Je crayonne, saisie de rage, œil de bœuf ou œil de perdrix, et jusqu'aux yeux dans le potage, plus rien n'échappe à ma furie. Je crois que j'ai atteint mon seuil de tolérance au 2e œil. Et puisqu'enfin tout me résiste, il me reste une solution. Demander à l'éclairagiste de ne cibler que le bon. C'est compter sans ce trouble fait par mes grimaces alléchées. Le photographe qui me guette cherchant à faire un bon cliché et qui a choisi son fauteuil pile du côté du 2e œil.
livre jamais écrit, aux mots tellement sauvages qu'ils ressemblent à des cris. Moi je prendrai tes silences et je les ferai chanter, et toi tu ferais ta danse de tous mes pas trébuchés. Je veux te prendre sur mon dos pour sauter le ruisseau, ruisseau de rêve, ruisseau bleu, qui mieux se passe à deux, qui mieux se passe à deux. Alors, on serait fugace, l'ombre de deux chats tigrés, ou deux oiseaux sur la glace fragile d'un lac gelé. Entre l'éveil et le somme, on ne saurait plus jamais qui est l'une et l'autre comme les deux faces d'un reflet. Je veux te prendre sur mon dos pour sauter le ruisseau, ruisseau de rêve, ruisseau bleu, qui mieux se passe à deux, qui mieux se passe à deux. Les dames de mon quartier demandent quand elles montrent la langue, on dirait un rosier, mais bref et leur gaieté, quand le rire s'étrangle, en silence elles tanguent, rejoindre leur clapier, ignorant les passants, leurs petits à la traîne, marchant comme des reines, et le regard absent. Elles savent que les attend, semaine après semaine, la chambre déjà pleine, et le prochain enfant. Et lui prédire avec terreur quelle horreur, qu'il allait être, paraît-il, pas viril, dire qu'il fallait mettre aussitôt une auto dans les mains de ce petit mal anormal. Vous voyez à quoi on peut échapper. Mon Xavier n'a pas protesté, pas pleuré, a enroulé vaille que vaille la ferraille dans le mouchoir de sa maman tendrement, puis il a fait faire dodo à l'auto. Vous voyez, mais on pouvait bien s'inquiéter. Et m'a dit qu'autrefois dans le voisinage, il y avait des taudis qui déparaient le paysage. Il devait s'y passer les choses qu'on l'on imagine. On ne pouvait laisser proliférer cette vermine. On les a remplacés par des immeubles policiers. Ce qu'on a fait des habitants, bah ils sont relogés depuis longtemps. Ça ne se voit pas du tout. Ça ne se voit pas du tout. Ça ne se voit pas du tout, pas du tout. Ça ne se voit pas du tout. Ma fille, alors là c'est du lourd. Quand ma fille a fauté, j'ai failli la mettre à la porte. Mais j'étais révoltée à la seule idée qu'elle avorte. Il y a des endroits où l'on peut arranger les choses, et tout le monde croit qu'en ce moment elle se repose. Elle a bien eu son bébé, oui, il était bien un peu foncé, mais tout de même assez mignon, ce sera mieux pour l'adoption. Ça ne se voit pas du tout. Ça ne se voit pas du tout. Non, pas du tout. Ça ne se voit pas du tout, pas du tout. Ça ne se voit Pas du tout, pas du tout. Il dit rappelle-toi la fable qui nous a fait rire parfois, où un lion d'humeur redoutable bannit à jamais de ses bois des chevreuils, vaches et chèvres, tout ce qui a cornes au front. Il y était question d'un lièvre parti pour plus de précaution, parti pour plus de précaution. Quel rapport avec tes oreilles? Il se fait malheureusement que si peu que je m'ensoleille, oui, hein, je bronze abominablement. Il suffit qu'un jour de déveine, je croise des crânes rasés, ils me jetteront dans la Seine, et moi je ne sais pas nager, et moi je ne sais pas nager. Bien sûr il y a les teintures, mais le problème n'est pas là. La blondeur, c'est une nature, on est blonde ou on ne l'est pas. Elles ont la beauté bien heureuse, on les regarde, c'est normal. Tandis que nous, les besogneuses, on brille mais on a du mal.
à nos barrettes et chapeaux, autant dire les grands travaux. C'est alors qu'arrive une blonde. En 2 secondes, le ciel s'obscurcit, il suffit qu'arrive une blonde pour que le monde entier nous oublie. Plus personne qui nous réponde, ils sont là qui lui font la haie. Toujours, il arrive une blonde et on la hait. S'il vous plaît, soyez comme le duvet, soyez comme la plume d'oie des oreillers d'autrefois. J'aimerais ne pas être portefaix. S'il vous plaît, faites-vous léger. Moi, je ne peux plus bouger. Je vous ai porté vivant, je vous ai porté enfant. Dieu, comme vous étiez lourd, pesant votre poids d'amour. Je vous ai porté encore à l'heure de votre mort. Je vous ai porté des fleurs, vous ai marcelé mon cœur. Quand vous jouiez à la guerre, moi je gardais la maison. J'ai usé de mes prières les barreaux de vos prisons. Quand vous mouriez sous les bombes, je vous cherchais en hurlant. Me voilà comme une tombe et tout le malheur dedans. Ce n'est que moi, c'est elle ou moi, celle qui parle ou qui se tait, celle qui pleure ou qui est gaie. C'est Jeanne d'Arc ou bien Margot, fille de vagues ou de ruisseaux. Et c'est mon cœur, ou bien le leur. Et c'est la sœur ou l'inconnue, celle qui n'est jamais venue, celle qui est venue trop tard, fille de rêve ou de hasard. Et c'est ma mère ou la vôtre, une sorcière comme les autres. Vous êtes beau quand l'arrogance un peu vous passe, que vous êtes beau quand vous ressentez la menace, et qu'alors il vous faut, malgré tout ce qui vous tracasse, sans courber le dos, enfin vous regarder en face, mais pianissimo. Que vous êtes beau quand votre enfance s'éternise, que vous êtes beau, mais je sais qu'il n'est pas de mise de dire ces mots qui vous font peur et qui vous grisent. N'attendez pas trop, permettez